takulandira nakula ebanu kwambiri sinatenga microphone anga lero komano ndamazonena kuti tingambeko nkhani za zomwe zikuchitika chakwathu ku area 24 okay undi area 24 ndi 23 ndi 24 anayandikana kwambiri akuluakulu mwina muziona ku background imene kukuonekera tikuonesa ni beni zambiri kuti no kodino tuchitika ndi chani apapa ndizoona kuti no pakuchitika no chitukuko mwayiona imeneyo kunoku ndikudera la Nasetembo MP wa kunoku ndi Nasetembo de Nasetembo akupanga zonena kuti nsewu umachoka ndi kuti chakwina kwako 6 miles leo unasakhoda pena pake timati no pakuona ndithu yomabwera ngati kwa mtsinje amatero kina kuno ukalumikiza uku ndi kuti kumapita chakungwenya ukatero ndi kuti ukatuluka ku ZBS kina mpaka ukatuluke ndi kuti pachani paja pa tank ino sopano pa petrol ukalowa ndi kuti M1 mwene guys nthawi inoyi CDF akuti ndalama za CDF zachitukuko sizinatuluke ku parliament kuchapa ndalama sizinatuluke anthu sanapasidwe koma Nasetembo akupangabe izizi sozora ndalama zochokera kuti komano mangofuna kukamba zonena kuti no anthu akamapanga zinthu ngati izizi tikuyenera ati zikamba saiwo ife sinatumidwe ndi Nasetembo sakuti ziwende tukayikaso ngati mwina maketiza kumaneko live kodi yenu mafari ikambe tinabwero zapanga zathu kuno kuja kungwenya tufuna kukamba zonena kuti no zimene wapanga Nasetembo zimene zimafunikira usatengera zonena kuti awa kanda DPP kanda UTM kanda UDF kanda chani tikangwatuma anthu achawa kaya alowa pa tiketi ya chipani chanji amene achawa tatumano kuti akapange represent community azatukule community yathu ndi zimene zikuchitika kunoku ndi zimene akupanga chani Nasetembo big up Nasetembo ulemu wanu we give it to you chifukwa chonena kuti no eno anatilonjeza zambirimbiri atalonjeza palibepo chimene akupanga palibepo chimene akusuntha koma guys zimene ndikunenazi Nasetembo anaochotsa nsilo kuchoka ndi kuti M1 6 miles kudzaenda fanso omwe makhala kumene kwende kuti mukufesa ndikulowa nawo uku anadzauyimitsa pena pake timati pakwa mtsinje pena pake atayima pamene popo pere maona ngati munthu uyu akungopangira zinthu zichani ndale chifukwa nthawi imeneyo tinalende kuti tikuyandikira ndi kuti campaign ija apa pano walowa I think alibe zifukwa zina zizonse zonena kuti mwina angapange chifukwa nthawi imene ankapangira fight kuti no apeze mafuta ngati mali munthu apangira zinthu zimene afaja mafuta komano apa walowa zomwe zikuchitika ndi chani akupitiriza without even CDF ija isanaperekeni wizoona kuti zikukhala modani komano zomwe zikuchitika kunoko ndi zabwino kwambiri expansion ya nsewu yapangiso zonena kuti even mbali mwa nsewu zimene anthu akumanga zimashopu zonena kuti kumati koma kwathu kuno kuchitika zinthu izizi za standard zija kungobwera nsewu anthu sakupanganso ndi kuti no upgrade ma buildings akumanga ndi ma building a Jordan opasa chiro zimene zimafunikira sitikuzoza kuti kwanuko zikuyenda motani komano kwenda 24 kunoko khani yake ndi imene yoyo Nasetembo akupanga izizi kwenda 23 kumeneko ndi I think let's be honest Mr. Sungama kumeneko ndi sakutithandiza because nsewu umene tikunenawo unakakhoda pena pake timati pakuonayo mabwera ngati no kwa mtsinje kuno kuti ukatuluke neno chakungwenya uku Nasetembo anauyendesa pamene ponkuuchola kumabwera na 40 kwinako side imeneyo ndi side ya ulemu Sungama yedeti MP wa area 23 kumeneko ndamene akwene apitirize koma zona kuti autenge nsewucha apitirize akatuluke nawo mu area 23 sana apange zimenezo sisi tikuzozona kuti kapena mwina makapa ngatemu inoyi koma sana apange so tikungodikira tikunguyang'ana komano we can give it to Nasetembo kaya ndi MCD kaya ndi wachani koma we can give it kunena kuti munthu akutani akupanga zoyenerera ende kumachita kufira atu kamayenda atu kuno kunena kuti no pakuchitika atu zinthu tala wichasikopo kunena kuti no adindatala izizi sazisira pomwe kwina koso magazi no ma MP we send you there kaya ndi kumulanje kaya ndi kukalonga kaya ndi kuti tinakutumizani kunena kuti mukapange represent dela kumene koko mukapange zonena kuti kutukuke kumene koko koma tikuziwa zonena kuti no dola zikabwera mwamba kumangofinyira matumba mwamba instead of kupanga deform malira amene achapa sizoona ife kuti nayamba kupanga izizi zamati CDF zikalekale kwambiri kalekale tisichoka ndi kuti kani nthawi pobwera bakiri achoka pamene kumabwera aphingu acha kubwera apita kubwera maibanda achakwe
Magaya osiwa tizingokhala chimodzimodzi ndalama za CDF zimapanga chani timanokhala sinthato panopo timanokhala sintha zimene kumakhanda kuti tili ndi misewu yooneka bwino chifukwa chaka china chonse magezi mukulandira ndalama komano this is tikuonapo zinthu zikuchitika tikanakhala zoti zochitika chonse sibwezi ndekuti tikumanena zoti kumayendanso misewu ya fumbiya zaka zambirimbiri. So we want you magezi tikakutumani kumeneko do the need fair mupange zinthu zokonda dziko zandale zanuzo kama kwenyana zotani muzisiye koko mupange zone oti mutu kule dziko. And magezi there is another thing ife timachita kuzikolezera zinthu ziko ife timachita zoti MP uyu sanatithandize mupanga zofoyira kwambiri koma still timakamvotera munthu amene utsaka ndikumatumizabe kumeneko asitangobandira asipange zolongoso pabwero penepene ndekuti zikhani ma service opoyira chonse chifukwa ababa rumene palidi chonse papakhaotino padzindidwa atala ababa ndikuti nokukhruza kandi njinga yakabhasa kandi njinga yomwe yakapalasa kuchoka ndikuti kumene tikuninako kuzafika ndikuti mungwenyama aziyendano ka distance kochepa kwambiri panali chitunda chachikulu ababa kumano ndikuti chikhala chili flat munthu akhoza kupalasa bwinobwino mabusiness ndikuti azithamanga zinthu zizikhala zabwino. So nasetembo we give it to you mama mwaita mama mupitilize kaena apanga zotani koma mupitilize izi zinthu zimene zikufunikira wishi kunena kuti no madera ena ndiyena amene ali mudera lanuli amene mune pali kuthekera kuti nonso mukhoza kupanga kwa misewu mutapanga zone kuti mupitilize zimene zozo anthu azakhala akunyadilana ndi kukayika kunena kuti mukhoza izi zinthu zimene zimapangiso zonena kuti no ma-MP ngatawa asingopezeka zona lakungowina time and again kumangowina amayi nasetembo ulemu wanu and ifeyo ndife anthu othokoza kwambiri fans yakunoko ndikhoyo ndiyothokoza kwambiri ndi zomwe zikuchitikazi. Of course magezi tikuonesana mafootage bwinobwino kuchoka ndiye kuti kumene kukuchokera pa kumusiku ndi sitinajambule koma kuli bridge akupanga bridge pangwenya penipenipo pokalumikiza kunsewu akupanga bridge kuchoka pamene uko ndiye kuti kunsewu ukwaunjika ndiye kuti zinthu zikuyenda osangoti kungoziunjika nkuyimika komano ndiye kuti ngati mwina mungathe kuona sitinzokunkuyoko ndi kuti fans yoneno yavalanso ma-worksuit yamu construction so zone uri ntchito ikutani ikugwirira ngati simaona magaya amene kusogoloko ndeko timukhala mukaona tikamajambula mafootage zone oti pange fit in video koma magayezi afeyo tiziyamika zabwino zikamachitike amayi nasetembo tathokoza kwambiri kwina koso amsunga amayi kuyang'ana kwayi ino kuyang'ana kwayi ino ku 23 uko kuyitikezi kandu wakuti kandu wako mwanza eti wako mwanza tendre pangene zoti tukule madera athuwo akutitu anayankhula mawu amayi Joyce Chitsulo mwakumbukire anamwalira amayi Chitsulo ananena kunena kuti no ndale sitidya ife tikufuna nozonena kuti zitukuko zitani zizichitika pa ground. So bravo and keep it up.